Kong it kong ngai thuzui u le naute, tuni Pasian kammal Lai Siangtho, lungdamna Lai Siangtho i lungngai dingin ah Luka a lian 6 a neu 12 pan 16 ciang hi. Tuni pen mi siangtho Jude le Simon te i puai ni ahi. Tuni lungdamna Lai Siangtho i ngai dingin ah hih Jude le Simon te tungtawna tengkhansa i lak ding te ahi zongin ah Topa Jesu'n nungzuipite thu zahna thu a nget khit ciangin ah zingsang cianga nungzuipite 12te a teelna thu i ngai ding hi. Tua hi tak ciangin ah hih Saint Jude i cih tak ciangin ah mi khempeuh en i thei khitsa, bangmah lametna i neih nawn loh tak ciang, bangmah i sep zawh nawn loh tak ciangin ah Saint Jude kiangah en thu ngen den hi. Hih Saint Jude pen bangmah a piang thei lo, lametna a beite i a kui-a mi siangtho ahi hi. Hih Saint Jude pen Topa Jesu i a sanggam zong kici in ah Lai Siangtho, lungdamna Lai Siangtho khat zong a atpa hi thei hi ci kici hi. Hih mi siangtho Jude kiangah a piang thei lo, lametna a beite, lametna a om nawn lo te in ah Saint Jude kiangah thu i ngen tak ciangin ah hih a piang thei lo thu pen Pasian in hong piangsak thei hi ci in ah lametna tawh mi siangtho Jude kiangah thu i ngen hi. Tua hi tak ciangin ah a piang thei lo thu a piangsak pen Pasian hi. Tua hi tak ciangin ah Pasian mai-ah bangmah a piang thei lo thu bangmah om lo hi ci in ah i thei tel ding ahi hi. Tua hi tak ciangin ah Pasian mai-ah bangmah a piang thei lo thu, Pasian mai-ah bangmah a piang thei lo thu om lo hi ci in ah i lungngaih tak ciangin ah ei khat veivei ciangin ah mawhna khialnate en nialkhia zo lo a, mawhna khialnate kibawl kha pahpah hi. Ahi hangin ah Pasian mai-ah bangmah a piang thei lo thu om lo i cih tak ciangin ah ei le ei in bangzah ta a i hanciam khin hiam? Hih kha tawh kisai a bangzah takin ei mimal khat ciat i hanciam ding kisam lai hiam ci in ah i lungngai ding ahi hi. Tua hi tak ciangin ah ei i i upna bangzah ta in kisam lai hiam? Ei i upna bangzah ta in neu mah ta se leh Pasian kiangah a piang thei lo thu bangmah om lo hi. Tua hi tak ciangin eite i lametnate a bei tak ciang, khat veivei ciang laivuan i phi thei lo tak ciangin ah mi siangtho Jude kiangah huhna kingen a, Pasian kiangah thu kingen hi. Tua hi tak ciangin ah ei le ei mahmah zong hih a piang thei lo thu ahi zongin ah bangzah ta in thu neu hi mah ta se leh ei mihing lam panin ah i hanciam ding kisam phapha hi. Mi siangtho Topa Jesu i nungzui Simon the Zealot kici in ah, hih Zealot i kicih tak ciangin ah amah ading, thuman ading tha a nei mahmah, thuman a teci pang ngam, amah gam le lei ading a si ngam mi pawl ahi hi. Tua ahi tak ciangin ah hih Simon Zealot pen in ah Rome mite in ah gal a do tak ciangin ah hih Rome mite a hawlkhia, hih Rome mite a deih lo mi pawl ahi in ah, amah a gam ading, a mipi ading a si ngampa ahi hi. Tua ahi tak ciangin ah Pasian in hih dan mi bang hangin teel hiam ci in ah i lung kingaihsun thei ding hi. Ahi hangin ah amah i thuman ading a teci pang ngam, amah gam le lei ading a si ngam i cih tak ciangin ah amah i lungsim kikhial theihna, Pasian in Topa Jesu in ah amah a sap tak ciangin ah amah i lungsim pen kikhial thei hi. Pasian gam le lei adingin ah Topa Jesu in ah amah a sam hi. Tua ahi tak ciangin ah eite lungsim i kikhial nading, lungsim hoih lo panin ah lungsim hoih a i kikhial nadingin ah mi siangtho Simon the Zealot kiang zongin ah thu kingen thei hi. Tua ahi tak ciangin ah tuni hih Saint Jude tawh Simon the Zealot i puai ni in ah nakpi takin ah thumanpha a nei mahmah hi. Cihnopna in ah bang hiam? Eite bangzah ta in ah thuneu hi mah ta se leh, ei i mihing muhna panin ah thuneu hi mah ta se leh, hih thuneu i cih hangin ah ei mihing a ding a piang thei lo thute hi mah ta se leh Pasian a dingin ah a piang thei lo thu bangmah om lo hi. Tua hi tak ciangin ah hih Topa Jesu in ah eite i mawhnate, i khialnate bangzah tau in ah tam mah ta se leh Pasian i mawhmaisakna pen lianzaw hi ci-in ah i theihsiam ding ahi hi. Tua hi tak ciangin ah eite hih mawhmaisakna pen lianzaw hi ci i theihna pen Pasian nung i zuih matengin i theih ding ahi hi. Tua hi leh ei a dingin ah hih mi siangtho Jude tawh Simon the Zealot tungtawn panin ah bang tinkhansate i ngah ding hiam ci-in ah i ngaihsut tak ciangin ah ei mihingte in ah i naute, i tate a suah tak ciangin ah min, mi siangtho min i piak dingin ah Saint Jude tawh Simon the Zealot ci-in ah in a masa in ah i naupang min i piak ding a in ngaihsun masa lo hi. Mi siangtho dangte, Saint Augustine, Saint Joseph cih dan mi siangtho dangte i piak dingin ah in ngaihsun masa ahi hi. Ahi hangin ah mi siangtho Saint Jude tawh Simon the Zealot thute i ngaihsun tak ciangin ah ama i gamtatna pen ko bek, kei bek hih ding ci-in ah a ngaihsunte hi lo ahi hi. Ahi hangin ah Pasian mai-ah amau pen tisa a nei mahmahte ahi hi. Ei mihingte khat veivei ciangin ah hih pen ken a lu pia ding, hih thu tawh kisai leh kei tawh kisai, hih thu tawh hi leh nang tawh kisai ci-in ah amaute tawh a kisai bekbek hi lo in ah amaute in bekbek, amaute in bekbek sem ding cih nop, sem ding cih lungsim pua lo in ah amau pen kiniamkhiat taka Pasian mai-ah tisa a nei nungzuite ahi hi. Tua hi tak ciangin ah ei mihing mimal khat ciat zong ei bekbek hih ding cih hi lo in ah hih pen ken hih ding, tua pen zong ken hih ding, hih thu tawh kisai leh kei tawh kisai, tua thu tawh kisai leh kei tawh kisai ci-in ah hih lungsim ei bekbek tawh kisai ci-in ah lungsim pua lo in ah bangzah ta in ah eite mite mai-ah neu, mite in ung neu muh hi mah ta se leh Pasian mai-ah tisa i neih tak ciangin ah Pasian mai-ah miliante, Pasian i a deih mihingte ung suak ahi hi. Tua hi tak ciangin ah Pasian in zong eite i mission-te gam le lei a ding ahi zongin ah Pasian gam le lei a ding Pasian in ung ap tak ciangin ah ei tisa neihna tawh kisem ding ahi hi. Tua hi tak ciangin ah eite mite mai-ah minthang ding zong kisam lo hi. Ahi hangin ah Pasian mai-ah tisa i neih ding bek kisam ahi hi. Tua hi tak ciangin ah eite tuni mi siangtho Jude tawh Simon the Zealot banga kiniamkhiatna tawh Pasian mai-ah tisa i neih tak ciangin ah Pasian in ung apnate kigualzo dinga eite pen amaute banga mi siangthote ung kisuak ding hi ci-in ah tuni lungngai kawma tha la ciat ni.